Jurista timoroan Sérgio Quintas hateten, lei-oan ne'ebé la fó fatin atu ema seluk ne'ebé iha indísiu krime transmite ba ema seluk atu responsabiliza, maibé ema ne'ebé rasik mak tenke bá hatán iha autoridade judisiáriu, tuir Kódigu Penál Timor-Leste artigu 12. Jurista timoroan hato'o nia opiniaun ne'e relasiona ho keixa Mari Alkatiri nian hasoru deputadu bankada CNRT no membru sira Komisaun Polítika Nasionál CPN, tanba halo akuzasaun falsa hasoru líder ne'e. Ministériu Públiku haree katak ema sira-ne'e presiza atu presta nia deklarasaun perante iha Ministériu Públiku, ema sira-ne'e labele reprezenta husi ema seluk. I nia na'in rasik mak tenke bá hatán iha Ministériu Públiku. Porque ita hatene katak iha ita-nia Kódigu Penál, iha artigu 12, kona-ba responsabilidade kriminál, iha númeru 1 hatete katak responsabilidade kriminál tanba infrasaun sira ne'ebé hakerek hela iha kódigu ida-ne'e, monu de'it ba pesoa sira, pesoa singulár, no labele transmite ba ema seluk. Entaun, responsabilidade kriminál ba ema ida labele transmite ba ema seluk. Nia rasik mak tenke diretamente bá hatán, tantu iha Ministériu Públiku no tantu iha tribunál. Ne'e prevee iha ita-nia Kódigu Penál. Sérgio Quintas esplika, iha kazu prosesu sivíl mak fó fatin ba autór bele transmite ba ema seluk atu bá hatán iha Ministériu Públiku no tribunál, maibé ba kazu krime iha Kódigu Penál la permite. Entretantu, Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o keixa dahuluk ba Ministériu Públiku iha loron 7 fulan Jullu kontra Konsellu Polítiku Nasionál Partidu CNRT, tanba akuza Mari Alkatiri simu subornu husi kompañia ConocoPhillips ho montante osan dolar amerikanu tokon 5. No keixa daruak nian iha loron 6 fulan Novembru, hasoru deputadu CNRT na'in 21, tanba akuza Mari Alkatiri halo korrupsaun simu subornu, ne'ebé tuir deputadu CNRT sira katak kazu ne'e fó sai husi Oceanic Exploration, ne'ebé kompletu ho númeru konta bankária ne'ebé rejistu iha Tribunál Distritál Columbia, Estadus Unidus Amérika. Antes ne'e, Mari Alkatiri mós deklara ona katak keixa ne'ebé nia parte halo la envolve prezidente partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão. Maibé ba indivíduu sira ne'ebé asume kargu iha partidu CNRT hanesan vise-prezidente partidu mai kraik, inklui deputadu 21 husi partidu CNRT iha Parlamentu. Carlinhos dos Santos, GMN.